世界一を受賞したチョコレートが食べられる。よスモール彼女とマッチョ彼氏のカップル世界一周シムちゃんがいなくなったけどどうしたんですか。ランチ食べる。ランチ買う。1分で。1分くれと。ご飯買えたんですね。よかったですね。よかったです、ね。ご飯が買えたんですね。ここ？ちょっと想像と違う。ああでも。ここ？ちょっと想像と違う。すごいねこれ。あえだ。ここっぽいね。これタクシー捕まえれんわ。はい、到着。グー。ということで、クローズドって書いてあるけど、やってねえのか。クローズド。さあ、やってるんでしょうか。Have you ever seen the cacao tree before? No. Not before. Okay. This is the cacao tree. Cacao tree. Yeah. That's the cacao tree, and the cacao box. It's not the real one. It's a fake one. A fake one. Yeah. Fake one. It's a fake one. It's not the real one. Mm-hmm. And when farmer grows the cacao, it takes 5 years to grow, and then after 5 years, it starts bearing fruits. So inside one box of the cacao.The seeds contains 25 to 30 seeds inside one box, and then the cocoa can grow and last for 25 to 30 years. And from every year, the cocoa can produce the box. We just crack them with the tooth, crack the tooth? Pin, yeah,、hmm? yeah, and then build a stem. Cut up. Oh, 入ってる入ってる。ちょっといただきます。カカオ。もうチョコの味や。チョコレート。Yeah, this was we produce chocolate with. ノンシュガーのチョコレート。Yeah, that's not sugar. It's just the bean. すっげえ。初めて。100% か。So that's the sun, right? This time we go for the roasted one. And you can roasted test, one. Yeah. You can test a different flavor again. Different flavor. Yes.So first with the sun, right? Mm-hmm. So this time roasted.That's okay. easier for Big you. One. Yeah, because it's already roasted. Roasted? Yeah. So that's easier for you to build the skin off. じゃあちょっと別の種類の瓶をいただきます。ん？お。Yeah, you can test a different flavor. Too many. Yeah. Flavor aroma. Yeah. Taste that. That's the roasted bean. Roasted bean. Yeah.どうだ？美味しいか？ This is where the chocolate maker can pour in the 70% of the cocoa nibs into the big sun malenia and then it rolled up all the nibs and heated up all the nibs for 10 minutes goes inside the molds and then the chocolate goes inside the cooler and the chocolate cooled up again for 28 degrees about 30 minutes cooled じゃあ今からテイスティングだってよSo the green one from Malo, the blue one that's from the volcanic island, the yellow one from Santo, and the red one that's from Malekula. And we had the new one we just launched about 10 months ago that's Auri. So you will have to test the original ones first and then we go for the flavored ones. And while testing the chocolate, you can test the different flavors. It's just because of the soil. Mm.どうですか、お味は。おいしい。おいしい。Next, Malo. Malo. Chocolate. うん。Malo. Malo Island. Malo Island. Malo Island のチョコレート。Yes. あれ、これ言って。はい、スマイル、スマイル。
スマイルして。あ、これ美味しいね。なんかサワーテイスト。マリコラ。ちょっとサワーテイストですね。酸っぱい感じの。これ女子にはたまらんでしょ。サント言ってきた。サント？サントアイランドの、サント町。どれが一枚？マロ。That's Malo, MP, Malekula, and Santo. The Malo one. Sawa one. Malekula. Malekula. Yes. Malekula. You drink a cup already? No. Not yet. The first time with the chocolate? Cacao beans? Yes. すごい、全部カカオ。Local handicrafts, local spices, and the chocolates. ショップに来ました。直営店。おお、直営店ですよ。着いたぞ。直営店に。さっき空港で売ってたやつもあるじゃん。すごいじゃん。一番良かったやつ買ってたら。どれがいいの？あの緑の。緑の？ダークチョコレート？マロか。これ黄色のサムネのやつか。じゃあもう全部買ってこ。全部。ココナッツ。ココナッツ美味しかったね。ココナッツ。ココナッツは絶対。何それ？ココナッツと、あとこのサントと、サントね、酸っぱいやつね、サワーテイスト、あとは？あとマロ。マロ？マロは何？なんかちょっと苦いやつ。苦めのダーク？70%カカオ。70%めっちゃいいじゃん。よい。ちょっとカフェに行きまーす。どこだろう？あ、これか。あ、いいねいいね。貸し切りじゃん。あ、おしゃれ。This is Kaka Tsuri? No, this one. Not? Coco. It's already. Yeah, that's. Very young? Not ready yet. Not ready yet. It's ready, it's yellow. Yellow color? ああ。さっきの緑色のやつがまだね、若いやつで、まだ熟してないやつ。で、黄色いやつが、熟しているそうですよ。あるね。It's a good time? Not yet. Not yet? ちなみに今ね、さっきの先ほどのお姉さんに教えてもらったんですけどね、ここのファクトリーで使っている、カカオ豆は基本なんか他の島から、持ってきているそうで、まあ、ここではカカオ豆は育てていないそうですね。さっきそこで見たカカオ豆はちょっとねサイズがちっちゃめだったんで、まあ、あれはねここの工場では、まあ、使わないそうです。なんで他の離島のカカオ豆の方が多分でかいんだろうね。最初に見せてもらった模型すごいでかかったもんね。これぐらいだったもんね。でこちらに豆だけ送られてきてここで作っているということですね。はい、ということで今さりげなく食べてこう、ね、試食したねチョコレートがいかに実はものすごいチョコレートだということを、チョコレート研究家のあやさんがですね、ちょっと解説をしてくれるそうですのでお願いいたします。そう、これはすごいよ。チョコレートの一番美味しかったのじゃないんだけど2番目に美味しかったちょっと酸味があるやつ、のマロ。マロ、マロじゃない、間違えた。これは何だったっけ。サントだっけ。
サント。サント？サント地方の。うん。そう、これが、うん、なんと2017年のチョコレートアワードで銀賞を。銀賞2位ってことですね。そう、2017年度ね。すごいじゃん。で、早く一番美味しいなって思ったのが、うんうん、これ。こちら。そう、結構意味があって。ダークチョコレート、そう、ダークチョコレートのマロ、マロ、マロ地方、マロ地方のやつ、そう、うん、すごいなんか渋みがあるんだけど、うんうん、その後になんか鼻に香るフルーティーみたいな、うんうん、IPA みたいな感じ、ビールで言うと IPA インディアンペレールですね。でそれが2018年のチョコレートアワードで、なんと、見せて、金賞、金賞を受賞しました、おめでとうございます。やっぱり美味しいなと思ったんだよこれ。うん、俺も思った、美味しかったよね、うん、正直どれだってかよく分からんけど、あや結構チョコレート詳しい。で一応もう一個は、これはおまけで買ったやつ、ココナッツ、おまけね、ココナッツですね、これちょっと混ざり物ね、そうだって、うん、コーヒーかココナッツどっちにしようか悩んだけど、うんうん、なんか3つぐらいしか買ってもらえないかなと思って、うん、気にして、いやいや買うよ買うけど食べきれねえし、お前カバンに入んねえだろ、そう溶けちゃったこれにした、うん、えだこれは、うん、サムケンさんも美味しいって言ってたから、うん、シェアできるかなと思って、そうだね、ココナッツは体にいいからね、肌にいいしねこれは何も受賞し何も受賞しないココナッツですね、まあ、これ混ざり物ですからね、ココナッツね、うん、っていうね、こういう感じで、うん、かわいいパッケージ。でも値段いくらだこれ、これがだいたい550円、大きいの550円、うん、入ってて、うん、100g じゃない、60g だ、 60g、 そう、うん、でこっちの、うん、45g のちっちゃいサイズのが390円、390円、安い、うん、で空港だとちっちゃいのが約700円ぐらいで売ってて、うん、こっちだと大きいのが1000円ちょい、マジ倍じゃん、うん、で売られてました、ということはチェックしてた、お得、チョコレート工場で買った方がお、とくクー、イエイ、おとくちゃんって知ってる、おとくちゃん知らんよかったな、でもでもタクシー代が往復で、うん、50,000 ですから 5,000×0.9 で4500円ですね、空港で買った方が安いですねでもでもカカオの、うん、あのあれが食べたかったな、本当のチョコレートになる前の、うん、あのローストしたカカオが食べた、あ最初に食べたもんな、うん、3種類な、そう、あれすごいね、すごいカリカリしてるけど、うん、なんかちょ苦いんだけどチョコの味がする感じ、うんうんうん、いやそれは違う、うん、あそれヤシなんだ、ココナッツがこんなに取れてるよ、美味しそうか、味がかってる人に、ああ財産ですから、うん、はい、ということでね、世界一を受賞したチョコレートが食べられる、そして作っている、ニュージーランドとかにもチョコレートが輸送されてる、 あそうなの、輸送、うん、あれこの人、あタクシードライバー、 Yes OK、 じゃあ今から空港に戻ります、わずか2時間のトランジット訪問ということね、今所有時間が1時間ぐらいかな、よかったね、俺らしかいなかったんで貸し切りでした、まあ、じゃあ戻りましょう、バイバーイ。